Mix-a-lot. Me llamo X. So today we are going to have a side stretches focus flow. So that should get you all feeling good about your sides after all the post-Christmas goodies that we've had. Después de Navidad, dulces, no? Los gatos. And we are going to pay attention to anything that our body is telling us. Be kind and gentle to your body. I'll say things, I'll do things. Don't worry about any of that. Más fácil. So keep it easy, keep it loose, keep it relaxed, be good to yourselves. Let's start in child's pose. Empecemos en la postura de la niña. And I'll alternate between English and Spanish as we go. Las rodillas agacha a los lados de la estera. Siéntate en los talones, los manos al frente de la estera. Sit back on your heels as much as possible. Alarga la nuca, alarga la espina, lengthen through the spine and the back of the neck. Y respira, breathe. En tres partes. Expanden el vientre, expanden las costillas, expanden los hombros, los omoplatos de los hombros. Exhala, colapsen los omoplatos de los hombros, colapsen las costillas, colapsen el vientre. Repiten. Inhala, expand el vientre, expand the belly, expand the ribs, expand the shoulders. Hold, good place to set intention. Exhale, exhala, collapsen los hombros, collapsen las costillas, collapsen el vientre. Una más vez más profundo. One more time, the biggest inhale. Inhale, expand the belly like a balloon, expand the ribs, expand the lungs, expand those shoulder blades far away from the spine. Mantiene. Exhala. Collapsen, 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 collapsen los hombros, collapsen las costillas, collapsen el vientre. Relájate. Ahora, levanta los hombros sobre el codos y levanta el codos como la cachorro, like a puppy pose. Hips are over the knees, the arms are extended. La cabeza es enfrente de bíceps, vientre. Balanceo al lado derecho y al lado izquierdo. Sway. Sway the hips, sway the shoulders left and right. Y respira. In sync with the movement. Movimiento. Y respira. Inhala. Exhala. Estirate en el lado izquierdo. Exhala. Estirate en el lado derecho. Uno más vez, one more time. Inhala. Stretch. Retorno al centro. Trae las manos debajo de los hombros y las rodillas bajo de las caderas. Palms under the shoulders, knees under the hips. Para la postura de la mesa, tabletop pose. Ahora, empecemos la postura o vinyasa flow de cat and cow, vaca y gato. You can go at your own pace, or you can go with the cues as I call them out. Inhala, inclina las caderas más alta. Levanta el esternón, levanta el barbilla y la cabeza, alarga la nuca, la vaca postura.
Exhala, arca la espina, ampliegue el coccyx y cae la cabeza. Tuck the tailbone, drop the head, push the shoulder blades away, arc the back like a spine, like a cat. Y inhala. Inclina la espina, las caderas, tilt the hips up, lift the sternum, lift the head, lengthen the neck. Cow pose with the inhale. Check left and right. El lado del cuerpo, the side bodies. Check your hips, check your shoulders. Exhale, exhala. Arquea la espina. Empuja. Via las rodillas, empuja los omoplatos lejos de la espina. Cae la cabeza. Let it hang. Dos más veces. Inhala, inclina las caderas. Levanta el esternón, levanta la barbilla. Alarga la espina, alarga la nuca. Engancha el núcleo, engage that core. Empuja bajo con los rincones de las manos. Exhala. Empliegue los cóccix, arquea la espina, empuja los hombros a las manos. Y una vez más, inhala, inclina las caderas, levanta el esternón, levanta la barbilla. La postura vaca más profunda. Exhala. Arquea la espina más profunda. Y retorno al centro. Bien, bien. Ahora tenemos un desafío. ¿Listo? Envía la pierna izquierda, alarga, y la mano, el brazo derecho, alarga. Ahora, dobla en la rodilla izquierda y sweep back detrás para el talón, la postura del tigre. Engancha el núcleo, los hombros abiertos y estirate el muslo. 2 respiras alientos más. Inhala, exhala. Retorno a bird dog postura. La rodilla retorna a la estera. La mano retorna a la estera. Shift left and right, cambio, izquierda y derecho, reset, para otro lado. Todo es en preparación del postura de mesa, postura de tabla en el lado. Envía la pierna derecha, alarga, y el brazo izquierdo. Dobla la rodilla derecha. Endereza con la mano izquierda para el talón derecho. La postura del tigre. Estirate el muslo y el hombro izquierdo. Respira 3 veces. Inhala. Exhala. Una vez más. Inhala. Exhala. Engancha el núcleo. Relájate. Alarga la pierna. Alarga el brazo. Retorna a la estira. Ahora, empliegue
los dedos de los pies viene a la postura de la tabla. Let's come into plank pose. Engancha el núcleo, good plank. Hips not too high, not too low. Y repita la balanceo. We're going to sway. So shift your weight to your right foot, twist those hips. Right hand, engage the core. Retorno al centro. Y al lado izquierdo. Weight onto the left foot, shift those hips. Now gradually, más despacio. Y respira. Derecha, izquierda. Una vez más. Derecha, izquierda. Ahora, todo el peso en la mano derecho y el pie derecho para la tabla al lado. And extendido si tú prefieres. Side plank extended. You can even lift the left leg. Levanta la pierna izquierda. Engage the core. Engancha el núcleo. Inhala. Exhala. Retorno al centro. Bajo a las rodillas. Drop to the knees. Y hacia pero hacia abajo. Down dog. We spend a little time. Más tiempo, más postura. Dobla en la rodilla derecha. Dobla en la rodilla izquierda. Y estirarte más profunda. La cabeza mientras el bíceps. Inhala. Exhala. Gancha el núcleo. Y arriba para la postura de la mesa. Plank pose. Tabla. Postura de la tabla. El peso en el lado izquierdo. Shift onto left side plank. Ahora, extendido el brazo más arriba, más alto. Y la pierna, si tú prefieres. And the leg, if you choose. Inhala, exhala. Retorno al centro. Bien, bien. Más fuerte, ¿no? Ahora, hacia pero, hacia abajo. Shift back into down dog. Con paso, salto o flota. Trae el pie derecha a la mano derecha. Para bajo arremetida. Bajo la rodilla izquierda. Drop the left knee. Y cambio las caderas bajo, detrás para sprinter stretch. Shift the hips back so that we can get a stretch between heel and right hip. And fold. Dobla sobre la rodilla derecha. We want to hinge at the hip. So alarga la nuca, alarga la espina. Ahora, we're going to have the left hip over the left knee. And then we are going to take our left hand flat to the mat. Y levanta la mano derecha and open the right shoulder. Gira. Respira. Inhala. Exhala. Listo, eres más. Retorno la mano a la estera y vuelve los hombros y vuelve en la rodilla. So you're facing the side of your mat.
Now, we're going to raise the right hand, levanto la mano derecha, side bend. Engage the core. Inhala, exhala. Endereza, straight up and down. Now, la mano izquierda, levanta y arriba. Lengthen the left side body. And we can push forward with the hip flexor tendon on the left. El tendón de la cadera izquierda. Empuja atrás. Y retorno alta. Uno más vez. La mano derecha arriba y alta. Estirarte el lado del cuerpo. Inhala, exhala. Y retorno al centro. Bien, bien. Vuelve los hombros y en la rodilla derecha. Empliega los dedos del pie. Y trae la pie derecha detrás para hacia pero hacia abajo. Come back to the down dog after turning your body back into front back orientation. Relax into this down dog. Relájate. Calma. Engancha el núcleo. Alarga la nuca. Alarga la espina. Con inhalar, el pie izquierdo a la frente de la estera con la mano izquierda. Bajo la rodilla a la estera. Drop your knee to the mat. And then straighten your left leg. Endereza y estirarte, or sprinter stretch. Estirar de correr. Dobla a la cadera y la cabeza sobre la rodilla. Hinge the hip, bend over the left knee. Breathe. Inhala. Exhala. Una más vez. Exhala. Ahora, levanta los hombros y vuelve. Turn to the right side of the mat. Al lado de la estera. Turn on the right knee, keeping the left foot in place. Y levanta los hombros. Y levanta la mano izquierda. Estirarte del lado izquierdo. Side body stretch, left side. Lengthen the left side body y engancha el núcleo y respira. Inhala, exhala. Here's where you can push the hip forward, the right hip. Get that hip flexor tendon. Levanta los hombros y levanta la mano derecha sobre la cabeza al lado izquierdo. Side body, right side. Stretch nice and long over the left leg. Remember, see if you can push into that right hip flexor tendon. You can feel the stretch all along your body. Inhala, exhala. One more time. Right hand drops to the mat. Left hand comes up high. Engage the core. Pull the belly button back to the spine. Hands over the head. Lengthen the left side body. Alarga el lado
izquierda. Breathe. Inhala y exhala. Inhala, exhala. Levanta los hombros y vuelve en la rodilla derecha. Vuelve a la frente de la estira y empliegue los dedos de los pies, tuck the toes, push the left foot back into down dog. Relax. Ahora, hacia el perro con tres piernas, three-legged dogs. Levanta el pie derecha. Lift your right leg, keep the hips aligned. Bring the right leg through. Bring your right foot back up to your right hand. You should be all stretched out for this now. Y levanta los hombros, levanta las manos para arremetida alta, high lunge. Más grande, más alta. Inhala, exhala. Y las manos bajo. We're back down. El pecho en la muslo. See if you can rest your chest on your thigh, nice and relaxing. Let your head hang. Y uno más vez. Levanta los hombros, levanta las manos. Arremetida con creciente. See if you can go further back. Alarga la nuca, alarga la espina. Inhala. Exhala. Los manos a la estera. Bueno. El pie derecho a la detrás de la estera. Hacia perro, hacia abajo, más profundo. Get a nice deep stretch. El ombligo a la espina. Pull your belly button back to the spine. And relax in your down dog. Breathe. So todas las posturas en yoga, en la derecha es el mismo en la izquierda. Tú sabes cómo salir. That means left foot forward to the left hand. And raise the shoulders, raise the hands. Hands up high for high lunge. Same thing on the left side we just did on the right side. And then exhale. Hands back down to the mat. Rest your chest on your left thigh. Lengthen the spine, lengthen the neck. Let your head hang. Nice and relaxing. Now inhale, lift the shoulders. Lift the hands. Levanta los manos. Sobre la cabeza. Para arremetida alta con creciente. See if you can go even farther back. Lengthen the spine, lengthen the neck. Engage the core. And exhale. Los manos a la estera. Y trae el pie izquierda a la detrás de la estera. Relájate en pero hacia abajo. Ahora, como un salto, paso y flota a flexión media. Hop, step, or float to the front of the mat for a half forward fold. Now use your hands against your shins to lengthen the spine, pushing the hips away from the shoulders away from the ears. Los hombros lejos de las caderas y los oídos. Pull your belly button back to your spine and breathe. Inhala. Now we're going to drop the hands, but we're not really going into a forward fold. So bring all your weight into your right foot.
Hands drop to the mat. Left foot comes out behind. Levanta el pie izquierdo. Ahora, levanta las manos ambas al lado para la postura del avión. For airplane pose, hands are at either side of your hips. Your heels should be at hip height if you can. Now try to engage your core and breathe. Do anything for 8 seconds, right? Shoulders away from the ears. And now if you can, el cambio, the shift. Los manos conjuntos y a la frente de la estera, sobre la cabeza. Bring your hands together forward. Para guerrero 3, warrior 3. Bien, bien. Engancha el núcleo, levanta el talón y dobla hacia flexión. Bring your hands to the mat. Bring your right foot to the mat. Postura del muñeca. Ragdoll. Hang. Great work balancing on that right leg. Let your head hang, let your shoulders hang. Inhala. Exhala. Retorno a media flexión. Delante dobla. Come back into half forward fold. Alarga la espina, alarga la nuca. Los hombros lejos de oídos. Y las caderas. Y las manos a la estera. Pero el pie levanta. Right foot comes up. Listo. Los manos levanta al lado de las caderas para la postura del avión. Los hombros lejos de oído, shoulders away from the ears. Lift that heel, engancha el núcleo y respira. Bien, bien. 6 segundos más. Inhala, exhala. Inhala, exhala. ¿Listo? Los manos conjuntos y enfrente la estera, enfrente, sobre la cabeza. Para la postura del guerrero 3. Bien. Tu miras bonita y más fuerte. Inhala, exhala. Uno más vez. 4, 5, 6 y bajo las manos a la estera, bajo el pie a la estera. Bien, bien. Y retorno la postura de la montaña. Sacudirse means shake it all out. Make sure your knees and hips are not locked into place. If you got something fun and festive for holiday on, this is my New Year's attire. I'm Jake, con las aventuras tiempo. To begin our cool down flow, empecemos el frío del cuerpo. Levanto la rodilla el estómago. Bring your right knee to your chest or into your stomach. Standing ekapada. Dos alientos más. Inhala y exhala. Agarra el talón derecho. Grab your right ankle or right heel. Trae el culo. Keep it close to your butt. Bajo la rodilla. So drop your right knee and keep your heel close. Now we're going to stretch out the hip flexor tendon and the right quad. El muslo
izquierda. Levanta la mano derecha. It's an option. Respira. Inhala. Exhala. Despacio, bajo el pie derecha. Slowly lower down. Repita. Para la pierna izquierda. Agarra la rodilla izquierda. Grab your right knee. Bring close to your stomach or your chest. Dance around on your mat if you need to find your balance. Or you could have a hand out to the side if that helps you. I prefer to hold it close and tight. Really engage your core. Now grab your ankle or your heel, garra el talón. We're going to keep the heel close to the butt. And then bring the knee down. And we're stretching the hip flexor on the left side and the left quadricep. Now I'm going to shift so that my left hand can go free and I can intensify the stretch. It's an option. Engancha el núcleo y respira. Más profundo, estirate. Inhala. Exhala. Una más vez. Inhala. Exhala. Despacio. Cae el pie izquierdo. Bien, bien, bien. Uno más postura. Con los dedos de paz, agarra el dedo gordo. With your peace fingers, reach down and grab your big toe. Y levanta el pie. If this works for you, if todo bien, abierto, extend al lado derecho. Inhala, exhala. Más divertirse. Y turno al centro. Bajo la máscara. Bien, bien. Con los dedos de paz izquierdo, agarra el dedo gordo izquierdo y levanta. Same on the left side. Peace fingers, grab the big toe. Es más importante los hombros sobre las caderas. Don't worry about straightening your left leg. Worry about having your shoulders over your hips. You're nice and tall. Abierte al lado izquierdo. Padangusana. Core strong, spine long. Núcleo fuerte, núcleo suerte. Inhala. Exhala. Y bajo. Bien, bien. Las manos a la estera. Las rodillas a la estera. Y atrás de la estera. Cuerpo abajo. Ahora, el codos debajo de los hombros. Bring your elbows under your shoulders. Empuja las caderas lejos del hombros. Push your hips away from your shoulders. We're going to have a real relaxing Sphinx pose and ponder the mysteries of the universe. Lengthen in the spine, lengthen in the neck. Alarga la nuca, alarga la espina. Not very intense, we're cooling it down. Very active cool down. Feel the muscles in your left side, in your lower left back, in your glutes, in your side body. Did a lot of side body work. Sentirse
músculos, los músculos. Empuja los hombros lejos de oídos. Push your shoulders away from the ears, even if this means raising your head. And through this final stretch, let everything relax. Todos los músculos relajaten. Inhala y exhala. Uno más vez. Inhala y exhala. Y bajo. Y gracias. Esa es la postura final. So you can go into Savasana, final resting pose, or you can call it. I will say thank you very much. Gracias para si Arzonazul Sir Hexlot. This has been Side Body Yoga and Good Karma Yoga Louisville.